Ног арӕзт цӕрӕнбынӕттӕм рухс бауадздзӕн Россети Цӕгат Кавказ. Ныхас цӕуы Рахизфарсы районы цӕрджытыл. Сӕ бӕстыхӕйттӕ цӕмӕй электрон тыхӕй ифтонг уой, уый тыххӕй фӕлхасгӕнджыты ӕрныхас кодтой Россети Цӕгат Кавказ ӕмӕ Цӕгат Кавказэнерго-йы кусджытимӕ. Ӕмбырдмӕ ӕрбацыд 40 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн Фарн, Заманхъул, Брут ӕмӕ Хуымӕллӕджы хъӕуты хицӕуттӕ. Бынӕттон цӕрджытӕн фадат уыд лӕггӕдтӕ ӕххӕстгӕнӕн компанийы минӕвӕрттимӕ ӕппӕт райхалинаг фарстатыл ӕрдзурын. Зӕгъӕм, Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы хицаумӕ уыд курдиат хъӕуы ног уынгмӕ рухс бауадзын. 60 зӕххы хайыл федералон программӕмӕ гӕсгӕ ӕрцардысты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ. Цӕмӕй бӕстонӕй ӕрбынат кӕной, уый тыххӕй сӕ сӕ хӕдзӕрттӕм бауадзын хъӕуы электрон тых. Пруты хъӕуы та ранӕй-рӕтты базӕронд сты электрон тыхы телтӕ. Хъӕуы сӕ баивын. Цӕгат Кавказэнерго-йы сӕрдар Быгъуылты Сослан ӕмӕ Россети Цӕгат Кавказы филиалы директоры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Таболты Алыксандр сӕ хӕдивджытӕн бабар кодтой ӕппӕт фарстатыл дӕр бӕстонӕй бакусын. Бӕрнон кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕлхасгӕнджытимӕ фембӕлдтытӕ дарддӕр дӕр араздзысты.